ni piziar vizar ben cenglok sorkari along lelong kido atuma pat ingtur nai pupini kangtur ke ceng seson seklong asop sak nang tum tila puji do la ajo ding kluipen do karbi ang long arab si akimang lo lake mane akimang putagali lo la kakinang sop pinaglo pipot ba liputang te aron repen si bang nang kidu la pen ili tum karbi ang long along le pilang jok nang ji pusi ili tum makehang do laki sulang do karbiara tame isi ningke tepen ba kachini nang ibang la hello kei kilang rem la pen kei apan le ini tum kaci song la pukali komania kei apan komania akapre kapan adhormo pan itum kelang sidat la pukali ili tum makimang karbi ang long la pen karbi hampang tum makimang abangke je ili tum emetang along ri pelang abangke ili tum cirai kom ke lutang te ili tum karbi ang long metang long ri long pat metang along le pelang abangke viri depo ba avi depo labang so akemang labang so kechisong si rat kurpak pen lake is karbi lapen vesa karbi kalilo to anak karbi itu lapen pini labang so long le pelang lake organization atum cho hampang song le kechisong la pokali de lo pini nang le tum la perangke kiklema bang kuatum an sitame la peli tum kadlo ka vi karbi hampang kilang persi la bang so kemang li tum mang lo la pensi song nang kok lo la bang so ka ci song la ke li tum ba metang karbi hiana pan ba metang ang bong pen tum ka ci sor ka ci sor ba tum ka kong kang tigi pane li tum bang ke la bang so ken kam ci yor kali la si pini karbi ang long karbi doan la pen is vesa karbi ang long ili tum ning isivet ning isi ke doang teklo pu bang si pini lada kulong ko maji long ke ceng si lo labang so kaci so la pelong le pelang jok nang ji pu pini ka tharle arom re pen ke tharle nang ke ceng lo la po si karbi doan bai li tung karbi ang long atokan no ke do tum setame ili tung labang so ning therapet lo nang ke bang ji langan setame la pen bijar along le setame ili tum labang ke mo arnisi arn nang le ke tung evection un pu bang ke pini ang tek peklang lo lapenan patame elitum pini komani tumata tahai halada kinang jive ka dim pijar along bangke claim tu there kusimata tahai setame donatum labang elitum claim ji claim ve ko lapen labang so claim peti ka bangke ka kisong bangke elitum ke inton telo lapen labang so claim lo nang ko bang ka chit labang ke elitum Assam government elitum non RD duklong lo Chief Minister Himonto alam di sitame labang so alam cak nang pidun pemelo kacing wai kacing saya long lapenan partame phongni por ladak council iletum karbiang lo tenumas council kacari atum sitame labang so alam bangke alam rai bangke teng pemelo lasi labang so akaci song lake iletum pini labangke kengkam isi kaciyor di panke ceng chot lag labangke ke success pu bangke karbiatum labangke mathanang nelang pini lake kengkam isi kaci yorje pan kengkam kaci rung colang kaci yor puta kalila kaci rung colang pini ladak bolong komajia long labang suka thali asai ke dengke lasi hala det long ri kaci song apan metang akhei lapen long ri pelang jok nangi po kaci song long abangke lak det na po kamatha bangke solang do karbiara tum hala bange mathanang ne lake aprang ana tambom si lake kaci song ji iletung government along lean la pen karbi ilitum kota dulor sitame bangakhe nangke cirai piet abangke lake ilitum isi pen claim pon bompo lasi lake rat atum sitame ansusie citulo nang ansusie ilitum claim lo nang lasi labang so ke tharle asai ke ceng lake pini aru ke teng son lang